Somar lok ekkan hoda. Facebook-ot ham gotte gotte alsi gocche oye parapang bekkune, oi ni? Hodok video banebo, hodok upload dibo, na monetization, in-stream ador setup ecche, setup gocchoj. Review soler, 1 maj, 2 maj, yor 1 sapta, 2 sapta. Actually somar lok hoyek din age oi Facebook-ot ekkan notification ecche de noi, prottek ID ID. Your page ba profile recommendable noi gurinei. Prai manjor ecche se notification-an. Hitte hobor honi? Jinissan olode Facebook-e 2025-ot balokkani update lonei loi ejer. Hi hi update lonei loi ejer seni do no hoi. Edokke guri update dibo. To mor mone hoi te bek ID gunoi ekbar sagi buji sei. Hon ID bo hedokke guri soler. Te jigunot ekka ekka issue age, sombhoboto issue no thele se je notification an di padi sen no padelun, jigunot nei sigunot to no padai. To ikkunu se ID gun hi obak do hoi no pacchi. Gom obo na banney obo, bobissote update ele pore. To in-stream ado sedokke. Jigune agodi piyo do piyo. Ei majcho bidire do ar aja no goccho somar lok. January song jekkon song update no eje song, sedokke guri thebo yo. Te no pebade se hoda noi. Ham no guribonge se hoda noi. Ba oi je jigunot not recommendable gurinei notification ecche, sigun je bad jebakke siyen hobor no pang. Sen do Facebook-e ekmatro hobor pai hi obo. To mor mone gorong ekkan suggestion. Te update lonei ette ette se agedi sobche hub monojog di sunno hodagan somar lok iyen. Te update lonei ejette se agedi, ortat jigune jigune not recommendable gurinei je ID gunot notification piyo, tarar judi onno hono ID thai do thai ba page thai do thai, seni tham guri jo. Judi sedokke pei thagode oi, onno hono ID no thaide oi, sale te update ananar agedi eta bidire ikko nuo ID hulo, page ba profile ok, sobcheye sen gom obo. Te update anine ani ette ette ei hoyek dino bidire tor se nuo ID bo hiju do grow guribo. Ikkunu hodar hodar judi dega jai de oi, jigunot issue age se ID gunot judi ekkore hono monetization no dede oi, sokke do tumi amok oba, aro nuo ID hulinei nuo guri ejede okto obo. Senotte te dibar akkedi tumi akke banei bunoi thago. A judi oi di oi do se jibe hi nang hoi notification ecche se ID bo ole do olo, sibe loiyo solibe, te aro nuo ID bo yo grow obo. Jigunor do haje age age diyen tinen page ba hi nang hoi dibe tinno ID agon, sigunotte noi. Sigunot do haje solibo yo, soler oi. Mor mone hoi hobare se ID gunot hi guribo, dega jok. To somar lok, January 25-or January majcho bacche thago. Facebook-e ai update anile bujo buji obo hi gora jai. Aja gorong sedok harap no guribo parapang. To somar lok iyeno hoda. Gom takko, alsi no goccho Facebook-ot ham gorana. Ekkan na ekkan je gom pot dibo parapang de. Haron in-stream etto hobor pai ekku content monetization policy jiyegoi. O, hono criteria nei ar ekkunu. Tara tore monot pole te dibakke. To senotte jeddur paro original nijosso content jiyen paro, jiyen jano, siyen oi banebar chesta goro somar lok. Puri se remix ba oi reaction do siyen do alada bepar. Bishes gurinei remix ba copy gorana ba edit gurinei puri video edit gurinei dalana, seni no gorleyo gom obo. Karon actually seni hub hosto. Hoi no jai do, hokke jene je hi oi. Indi Facebook-or do algorithm age, algorithm-e nitto jagere sar, hono bej kom age nahi, copyright topyright ba hono hissu age nahi, ibe tor oi na noi. Tar poreyo se jeredi jene je sobcheye ekkan jinis olode, hono jone judi thik oi ekjonor judi content judi tui use goroj, gor na tui hi nang hoi bibinno bhabe edit gorna. Hoito Facebook algorithm-e dhori no paribo. Dom alle hi oye? Jibe ajol malik je baneye te do hobor paribo mo video bo copy gorette ba mo video bore te edit gocche de. Sibe judi report mari de do sej. Ekbar sedokke guri report mari dili copyright-or manje mari dili, te nije dhorine noi. Te nije dhorine Facebook algorithm-e dhori pele do consider gore, jadi somadan guri de. Hintu hono jone judi singine mo content gurinei report mari don de oi, sale soma lok balok dinotte se ID bo mone hoccho boir jiyegoi. Sene patte bage seni no goccho. Nijosso content jeddur paro banei jo, je jen jane. Te hoda edduroi soma lok, gom thakko bekkun.